Yo. Hey, what's up, guys? Welcome back to my YouTube channel. Today is another video about the challenges that I'm... Ah, kifer mo koz angle? Yo, ki pe dir, bienveni ankor enn fwa dan mo channel. Bienveni a enn prodiksion. Mo kone nou prepar 100 000 subscribers, alor san pli tarde, si pankor subscribe, subscribe vit vit, parski nou pou ariv 100 000. Bon, nou pou ariv dan konfinnman, pa fer nanye. Touzour, nou bizin subscribe. Alor, zordi, mo trouv title la, se le Photography Challenge ki mo ti lanse lasemenn dernier, apre ki mo ti fer le Beat Challenge, ek mintnan, zordi, mo lans Photography Challenge, savedir mo pa pe lanse, mo pe fer video Photography Challenge, e ena pa mal de dimoun ki anvoy mwa mail, mo check tou, mo review tou bann foto la, biensir, seki a la oter, le tem ti ete konfinnman dan lakaz, zot bizin dir enn zistwar par rapor a zot foto. Pa bliye, swit kan, a lafin de sa video la, nou pou lans lot challenge. E le rezon ki fer mo fer sa bann challenge la, se parski, enn, mo konn enn ta dimoun dan lakaz pena rol. Nou pe fer sa pou lans zot dan enn rol, nou kapav lans zot kreativite, ek osi fer bann dimoun ki follow nou konn zot. E san pli tarde, mintnan, mo konn mo koz boukou, mo ape dir, nou pou al get enpe bann foto ki zot inn avoy nou lor mail. Rehan Kadabokas, sorry, Kodabokas, Rehan Kodabokas. Ok. Vwala, waw, waw, waw. Se pa mal ditou, sennla. Pa mal, pa mal ditou an term de foto, sirtou se formidab, enn kolaz de foto, hein. Seki montre ladan, se izolman, ek izolman ki pe, seki mwa mo konpran, anfet, se izolman, ek izolman ki mo pe anpes nou al deor ver lanatir, parski li montre lamer, ek devan se enn fey. Alor, li izole dan lakaz, ek li pa pe kapav sorti. Good, good one, good one. Pou 16 an, se mari bon. Ok, next. Ale, sannla se par Jean-Christophe, 18 an. E so foto, se, savedir se enn fotografi, enn neon fotografi plito. E zistwar pou deryer sa, les mo get enn kout, bien. Li pe rod lalimier. Li dan nwar, li pe rod lalimier. Good work. Vivek, all these was taken at home and some are in my gardens. Ena enn, de, trwa, kat, sink, sis, sis foto inn anvoy mwa. Me seki mo pli kontan, se sannla. Se peti toutou, hein, se peti toutou ki dan so zardin. Ek tou bann dimoun ki ti anvoy mwa bann foto koumsa, mo dir zot anvoy mwa osi zot unedited version, mo konn si zot mem zot pe tir foto la, oubien zot pe nek kokin par internet, ek kan zot pe anvoy mwa bann unedited la, mo finn konn zot mem zot pe pran, bien evidaman. Ek wey, sa se enn mari zoli foto, zot kapav servi li kouma wallpaper, tousala, wey. Se siper. Ok, next, se par Ritik Rahuma, 18 an, hein. Ritik, se enn de nou bann top fans of the month. Seki pa kone, ti vinn dan nou challenge tou, ek li repartisip dan nou prosin challenge mem. E si so foto, se koumsa, se sa. Ek se enn foto ki ena enn mesaz. Bon, mo dir contest la, challenge la, se enn mesaz ou fer traverse. Me bon, sa foto la, so mesaz ki mari inportan, pa akoz li top fans mo pe dir sa, non, me zot get foto la, zot trouve ki li tase andan, li tase, li konfine, li tase andan, ek li pe anvi sorti, li pa kapav, ek zot trouve dan refleksion, li montre lemond de deor, ek li, li andan. Well done, bro. Well done. Ok, next, se par Ashwad Tarsou. Ashwad Tarsou, mo pa trouve ki laz li ena, me seki li dir mwa, se li tir sa dan portab, lor portab, sorry. Li avoy mwa kat foto, e tou le kat, mo mari kontan. Le premie ki li avoy mwa, se sa. Se enn foto, li montre lemond malad, ofet. Lemond malad, e se enn mari zoli foto, li bien tire, bien tou, li bien, enn zoli konsep. Sirtou kan tire lor portab, mari top. Ek seki mo pli kontan osi, se sa, le bord karom la. Bord karom la ki pe montre enn rol ki zot pe gagn lakaz kan konfinnman. Ek enn zoli shot, pion la dan ler, siper. Mari top, sirtou enn bann foto ki tire lor portab, sa montre ki kreativite, li pa bizin bel, bel kamera, pa bizin bel laplikasion, se zis the mind that thinks. Donk, kapav prozekte li ek amenn li devan lekran. Ok, sannla se Shayam Goulab, 20 an. Sa se enn mari zoli foto, mo mari kontan li. Ena le Dalgona Coffee ki enn trending an se moman. Ena so ti notepad, so plim e so laptop. Mesaz ki montre se work from home. Bien evidaman, seki mo konpran mwa, se work from home. Boukou dimoun an konfinnman, me selman boukou dimoun pe travay depi lakaz. E sa, se enn zoli portre, enn zoli foto ki demontre work from home. Mari zoli foto, bien edit, bien kler, super bro. Clean, neat, super. Ok, the next se par Ayush Jagatpal, 19 an. Boom, stay safe like me. Zoli foto, bro. Zoli foto. J'aime bien. I love it. Sa montre osi ki pa zis bann imin ki an danze, me bann animo osi an danze. Ek se enn zoli foto. Mo bien kontan li, bien defini, bien tou. Ek I like it. E to lisien bien fotozenik an tou ka, hein. Next, se par Ashu Tilak, 16 an, Neon Photography. Bon, foto la, mo panse li inpe out of focus, me pa grav. Me enn zoli ti foto, Neon Photography, ki montre li isi, li konfine dan lakaz. Li dan lakaz. Sa se par Karina Officiel. Ok, mo pa konn so nom, mo krwar ke Karina. Waw, sa si se enn super foto, super montaz. Lizie li servi li kouma lemond, ena larm, lemond pe plore. Ek ena so plas, this is dope, bro. E enn mesaz bien inportan osi ki li ena ladan, even though humanity is being infected, bon, inflicted, mo trouve, inflicted by COVID-19, the earth is healing. Stay positive. Enn mesaz tre inportan ki malgre, wi, nou tou an konfinnman, me seki bien, ena mwins polision, mwins krim, mwins aksidan ki pe deroule dan lemond antie. Alor, kitpar, koronaviris pe amenn inpe bann zafer pozitif osi, nou kapav dir. Me I love the photo. Super. Super. Well done, Karina. Super, super. Bon, ena ankor foto zot inn avoy mwa, me li pa osi, kouma dir, mo pe trouv enn mesaz, li zis bann foto normal, ek mo dir, mo swazir bann best photos pou mo review lor channel la, alor mo swazir seki bann meyer zot inn avoy mwa. Ki foto zot kontan plis, zot kapav dir an komanter, mo redir mwa, mo zis enn dimoun ki ziz li dapre mo lexperyans, dapre mwa seki mo kone, mo pa enn profesionel fotografer. Mo pans bien. E vwala. Ek la, enn dernie foto ki mo montre zot avan ki mo dir zot ki prosin challenge ki mo pe lanse. E sa se enn foto bien kreatif, super bien, j'aime bien. Alor, li pou paret an gran lekran avan ki mo fini sa video la. Enn, de, trwa. Boum. Ok, next challenge. Next challenge, se pou tou bann dimoun ki fer video. Kouma zot trouve, kouma sa video la, mo ti fer bann ti B-roll. Alor, tou bann dimoun ki fer video, savedir zot bizin fer enn video 15 a 30 segonn maximum. Zot fer enn video, enn B-roll, zot rakont enn zistwar, kouma mwa mo rakonte, mo ti pe bwar dite. E zot, si zot avoy, zot rakont enn zistwar, ninport ki zafer zot anvi montre, parey, tem parey, konfinnman dan lakaz, rakont enn zistwar dan 15 a 30 segonn. Anvoy mwa lor mail, abfpro@gmail.com. Zot anvoy mwa li, parey, ler mo review lasemenn prosenn. E tou bann dimoun ki partisip dan sa challenge foto la, mersi boukou. Sorry bann seki mo pa'nn resi pas lor channel la, mo'nn swazir bann meyer. Ek, we, mo finn lans lot challenge. Koumans fer zot B-roll, anvoy mwa. Se fo lor mail. Ek lasemenn prosenn, savedir dimans dernie zour, zot kapav anvoy mwa, e lasemenn prosenn, lerla nou pou check tou parey. Serye, mo trouv zot tre biento pou enn nouvo vlog. Peace. 30 segonn. 30 segonn, to kapav fer enn. Dan masinn la? Wi.